Bugün sizlerle köpeklerimle oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu fındık, bu da karabaş. Dişi mi erkek mi? Top nerede top? Top nerede lan? Ha burada. Nerede? Yoksa tipik çalmanya diyor şu an. O bana gidiyor. Bak topu atayım, hemen onun peşine gider. Ver bakayım aslan. Baba arkadaşlar gidiyor. At bana pas. Bu yemekten başka bir şey yapmıyor. Çok yemeğe gidiyor. Bunlar aç, bunlar aç. Ne bunu koyayım? Şöyle bok var. Ya amcam elimi elledi, kanlı gene. Kan oldu ya, ben de elimi yıkadım. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini siz abone olup like atmayı unutmayın. Atsana be. Ezecek mi? Bunda yemekten başka bir şey bilmiyorum. Yesinler, boşver. Ay ya. Atsana bana. Kötüye sallıyor. Bunlar anca yemek, anca yemek. Ama şimdi bayağıdır aç bunlar. At, sıksana oradan bir bak. Atayım, hemen peşine gidecek. Şu karalı veya başkası. Ana niye gitmedi? Aa gidiyor. O pis ağzını. Olacak da. Dur yakın göstereyim abi. Ah, götü gözüküyor. Senin götünde gözüküyor. Ha geliyor. Ay geçelim manyak. Atsana pas. Hop, o kadar yakın ki şu anda. Köpek nerede? Köpek. Aha burada. Yeşilli nerede? Çocuk. O ana, onlar topla oynuyor lan. Azıcık topla. Çok yakın oldu. Ağzına sıç. Ya şöyle oturayım da çekeyim bari lan. Minnoşlar. Durun lan. Şici var ya, Şici. Bunların büyük abileri de var ama o bize yakınlaşmış. Şu anda oyun oynuyorlar. Yalaşma bak. Bu korkak ben de. Ha? Bu bir korkak. Yok, o kadar da değil, saldırmak için geri çıkıyor. Lan oğlum bıraksana. Ben büyüdüm oyun oynar. Oynar da şu biraz saldırgan gibi. Bu oyun oynama işi sallıyor. Yine var işte. Aynen he. Bak hani taklit. Aa! Şşş terbiyesiz. Bak. Benim çükümü yoruyorum. Benim bir yerlerimi yalamaya çalışıyor oğlum bunlar. Şimdi göreyim ne yaptılar. Gelin lan. Ham. Oğlum ısırma lan. Ham. Lan ısırma. Tövbe ya. Bu dişi galiba, dişi mi? İkisi de erkek. Dişi değil, her ikisi de erkek. Çok Bizim kahramanımız, en büyük olan. Bu da kardeşi. Bu da küçük kardeşi Cücük. İkisi aynı boyutta. Aynı boyutta ama bu daha büyük. Bu var ya oha, elim beyaz gözüküyor lan. Lan baba şerefsize bak. Ne var şimdi bak. Fındığı çekiyordum, bana abi. Şuna bakın.
Elini. Lan oğlum bak. Birini çekiyorum, biri de benim ayağımı ısırmaya çalışıyor. Baba nasıl oynuyor ayağımla baba. Bak ananı sikeyim, elimi ısırdı lan. Bir dakika kameraya çekin, bir ağzını ısırma. Git birbirinizi ısırın. Oğlum bunların ikisi de benim ayağıma geldi. Seni var ya bak ısırıyor. Seninki de Oğlum üstüme biniyor ya. Herhalde benim üstüme çıktı bir kere yeşilisi. Bak kendini taşıyamıyor. Burası her attı ha. Bu bunun üstüne bine kötü çekti kendini düştü. Bu çıkı bu. Teyzen yok babam. Bak şuna arkadaşlar şuna bakın. Bak şurada. Bak götünü kaldırmış, götü ağzı havada. Ay ağzı yerde. Arkadaşlar şu anda kurbanın yukarıda derisini yüzüyorlar. Az önce kestiler. Videosunu çekmiştik ama Cihaz geliyor. bir tane YouTube'a. Bir tanesi YouTube'a geliyor ama benim kanalıma değil. Bunu benim kanala ekleyelim mi? Tamam veyahut da ikimizin kanalında da olur ya. Yan Kayabaş. Lan be. Bir köpek tasmayla senin elinde, bir köpek de benim elimde. Eski köpek bir taneydi ya. 200. İkimiz bir sıra taşıyorduk onu. Lan. Baba şuna bakın arkadaşlar. Şu anda elimi kapmış durumda. Ben de onun ağzını kaptım. Yazıma geldi. Lan baba bu nasıl sürüyor? Bak. O nasıl sürüyor lan bu? Kanka bir şeyin köpeği olmasın? Eski muhtarın köpeği gibi olmasın bu? Ha? Bir şey olur mu? Çek. Azgınlaştı iyice köpek artık yani. Kargo yok. Tamam arada Çık etsinler onu ki. Lan boka mı bastın? Ne yaptın Sedat? Bok mu? Ananı satayım. Tabi bok bu. Köpek bokuna basmış. Hayır bu ne bok ediyor. Köpekler var herhalde. Dibinde. Lan oğlum sapıklaşma bak üstüme çıkmaya çalışıyor. Bak üst çıktı hatta. Kamera açısını bir ayarlayamadım ya. Bak şerefsize. Uzaktan çeksene azıcık bizi. Ne yaptı ya? Ne yap? Bak götümü ısırmaya çalışıyor. Bırak lan. Sen de yat geriye. Oğlum kendini niye aşağı atıyorsun? Ya da anladın. Lan. Çok ısırdı lan. Çok ısırdın ama bir işe yaramadı. Hani kurdele gitmiyor mu? Kurbandan sonra. Allah! Oha dişinin yüzü çıktı lan. Bırak öyle yapma. Sıkma ya bir şey yapıyor. Süs. Ağzını kaptım, hadi bakayım ne yapacaksın. Lan iyice sinirleniyor ha. Lan oğlum ikiniz teke tek mi lan? Tamam. Baba burası nasıl? Oynuyorum ya. Hadi. Bu lütfen yazarda çalışıyor. Aynen hadi. Köpekleri çek. Böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bu köpekleri seviyorsunuz. Like atın arkadaşlar ve bay bay.